Nadi kayu manggis swaranyaning wastu. Ikaming ia milang lit, maguyang gelalang geliling, tau tekén basangé beli, jejalan tunggang-tungging. Celepuk bakat kedongdong. Tepuk tangan dong. Wih, demen kenehé polih tiang ayah niki ring Kubu Sué. Wih, merasa gargita manah tiang ayah niki, tapi mawinan. Wih, niki semeton-semeton, wih, padampiak. Penontonné wénten 5000 niki. Muh bin 350. Angké sapuniki dumun, sadurung titiang jagi nglantur matur, ngiring dumun nunas panugrahan ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dumugi titiang pikalih semeton titiang sareng sami ledang Ida sesuunan ring ajeng ngicénin kaslametan karahayuan, madururan antuk nguncarang panganjali marduéné. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Pak, niki ten kompak, minab nika muslim nggih, wénten muslim nggih. Yan sepatutné ya wénten semeton nguncarang Om Swastiastu sarengin. Napi mawinan kadi sapunika iraga ngastiti bakti ring Ida sesuunan, mangdané dijauhkan dengan COVID-19, gitu. Oh, malih jebos. Oh, sida ja kayun nguncarang Om Swastiastu. Oh, ya, yan wénten ngajak panak, entuang lah panaké. Oh, yan wénten ngeroko, entuang lah rokoné. Oh, bin jebos sira sané kayun nguncarang Om Swastiastu, pang jeg sugih né wénten niki ring pertemuan niki ring Balai Banjar, kénten. Ayo, malih pisan. Om Swastiastu. Ah, niki berarti sami demen sugih, tapi élingang magaé, kénten nggih. Ah, niki terutama mangkin tiang matur suksma dumun ring Jero Kelih. Nah, Jero Kelih sareng sami niki. Oh, seperti ring taler jajarannya, ring pecalang, ring penonton sareng sami, suksma aturang titiang. Napi bayan kadi sapunika, titiang kicén ngayah niki. Oh, ngayah. Di samping nika titiang jagi memperkenalkan diri dumun. Mangda nénten taduh. Né uli dija ya, wau bangun niki saking Selat. Nah, yan nika uli Dajut dan apa balih. Oh, uli Selat niki Selat Paguan. Nah, uli Penago Landih, nggih. Pesengan titiang niki mawasta Pan Kabur. Oh, Pan Kabur. Demenan tiangé nasi bubur. Buah-buahné buah anggur, tapi takut masuk kubur. Pan Kabur niki wénten kepanjangané. Pan Kabur. Pan artinya penonton, Ka artinya kami, Bur artinya menghibur. Pan Kabur artinya kami datang untuk menghibur penonton, énten artinya. Berapa? Di samping nika teng énten, wih, tiang ampun dok di 2 hari, dipuat tiang mriki niki. Oh, niki ring ketemu sareng sekaa gong niki ada ganteng-ganteng mangkin gitu. Wih, yan puan saru. Tepuk tangan bagus nih, mangkin sami bagus. Oh, di samping nika, napi mawinan bagus? Duaning mangkin pakaiannya seragam. Oh. Jag bagus, ganteng makejang. Terutama niki Pak Mangku, wéh, tukang kendangé jag. Uling tahun 86 aja joget-joget dah. Ulian niki buat yang tadi bisa ngibing gitu. Nah, niki sekaa doang dia nah. Magamel jag seken magamel. Ah, niki jag seken wénten. Ah, niki dah, oh, seken. Yang penting sekaa doang mendukung, jag suksma banget niki. Oh, tiang pang, napi wastané? Jag pang mriki nih. Padahal tiang sing nawang apa. Mriki, mriki pagi pang wan nyetel. Onden-onden, Bu, niki Pak Mangku masaut, ah, cenik éda. Éngkénang niki ampun, napi wastané? Asiki jogét tahun 85 apa wénten jogét nih. Oh, ampun kénten wénten malih kesenian. Cupak Gerantang. Yang niki ring Kubu Suwih jag luar biasa niki, tepuk tangan untuk Desa Kubu Suwih, Kubu Suwih. Di samping nika wénten ngéten. Wih, panyagrané luar biasa niki. Niki pakelih ampun, niki jam 7 bang ampun ngigel ya tau. Wih, tiang bingung niki. Jam 7, jam 5 nu ngarit. Kan carari itu. Wih, tiang ngarit, bo ngarit. Artinya tiang mriki ngidang tiang ke dini sampai jam 6 mun ke dini, kan. Ampun polih muskur ke ring ajeng apa ngéten. Malih tepuk pakelih dagané. Ya, jero, jero. Ya, ini kan jam 7 ampun ngawit gitu. Pun setelah jam 7 dah ampun suud mapayas. Niki ampun. Cak sampai jam 8 lebih ten ada. Sekan gong kari sibuk magamel. Oh, begitu sound ten ada. Bau mengigel yang paling jam 8 mesti tengah ada sound. Yang segitu mata belegeran gitu. Yang mata kelur, kalau mula belah. Yang dua kan leh. Yang niku, wih, yang sapuniki ampun. Napi wastané? Semeton titiang, alit-alit, oh, lanang-lanang, istri-istri, kayun niki nonton kesenian Bali, berarti tokoh-tokoh yang ada di Kumbessuwih sukses mendidik anak-anak niki. Tepuk tangan ring tokoh-tokoh Kumbessuwih. Oh, yang begitu kan, teman. Wih, niki ampun, ya. Wih, sing kita ngomong apa? Panyagrané luar biasa. Wih, marukan niki. Onden beneh tiang niki kang cek. Wénten kopi, wénten jajo. Wih, cek. Wih, luar biasa niki panyagrané. Apa kénten 5 menit bin udah wénten duduk gelas. Kodén yang sempat kopi bin ada duduk. Dong buat yang udah ngopi kan jadi loh. Kagak oleh bos berarti. Baik. Sebenarnya tiang sing yang orang kéngkén dong. Tiang kalah sebenarnya niki tunangan dong. I Luh Kendri ya anak. Ya anak janda niki. Wih. Jelas tunangan. Cek. Keto kedua dua tiang lah. Aduh, bisa nyari kan Indra di Rajo Nengoko di kopi tunangan dia. Oh, wih. Wih, cek. Tiang nomor dua lah. Tapi apin, ini apin dua ngelah kan cek tetep atiné raga yén ban ledet sing adu bareng kurené kan cek jeledet. Tapi jani cek bareng kuren nomor dua. Tuh bakal tuh cek cari kewah. Sing idang ledet itu. Oh, pira tuh. Jani ini carané tiang kan tergupain cerik-cerik balik dah. Nyén ada cerik-ceriknya jak ke depan dong. Mana dia pipis? Ah, coba jawab ini. Ah, cerik anak-anak. Jawab 5 kali 10 berapa? Oh, dia kamu pis 100 lebih. Jadi ke depan, nyén bani ke depan, ke bang pis 100 kali, nggih. 3 kali 10. Pikir, pikir. Balik, balik. Nah, ke depan, teman, ya. Pikir, teman. Pak ada ngajak lu, terus tidak ada, man, 100 kali kan, ya. Pikir, teman. Balik, balik. Lagi dua orang. Ayo. 10 kali 5 berapa? Cepat. Ayo. 100.000. Wih. Asal bukan pipis dengan mata. Jadi kini, wih. Jani, meririkan, meririkan, meririkan. Nah, arep kangin ada balik TV. Nah, balik TV. Nah, meririkan, meririkan. Wih, dia gati, jani. Nah, jani. Ini Pak Gabur metakon balik nah. Nyén adan Gusi. Kadék Adi. Kadék Adi. Kadék Adi. Sakadék ngomong, ngan pipis. Né nyén adané? I Putu Suardika. Putu Suardika. Bagus. Nih. Wayan Yongki. Wayan Peki. Sekenak ngomong. Wayan Yongki. Wayan Yongki. Ini ane cekeng jelolek. Kadék Rizka Apriani. Oh iya, adan ratu. Nyén adan? Putu Eka. Putu kan adan? Eka Andika Pratama. Ih, gitu. Di itu ada kamera ada masuk balik. Pernah ada TV. Ini ane cendik ini adan. Komang Ngurah Harta. Komang Ngurah Harta. Wih, dia mah pipis. Wih. Ah, ini adan. I Putu Aya. Main. Caplok mikir. Nyén, nyén, nyén. I Putu Arya Kencana. Putu Wayan Dana. Putu Arya Kencana. Wih, adané luar biasa. Ning nyén adané? Wayan Widnyana. Wayan Widnyana. Rian. Jani kéné, ané luh kan, Bang. Kuda lima kali 10, Gék? 50. 50. Betul apa beli? Oh, maan jani 100 tali, wah, beli. Maan 5 tali, betul deh. Né dadi pemulih malu nah, beliang bakso nah. Mas Liu. Jani kéto. Jani ada pelawak di Kubusuwih kan? Pelawak terkenal tuh. Terkenal di seluruh Bali. Oh, di Jawa né terkenal. Urupné semalu P. Nyén ké adané to? Nyén adan pelawak to? Urup P. Nyén adané? Urup P semalu P. Wih, lawak terkenal aja tuh. Mang Pakluk. Ya, adané, Mang. Mang Pakluk. Adi dé pan kabur, adi pelawak, adi didi, uman dangéné to. Yé. Kali dé, balik, balik. Dangéné mana? Adi sing kenal, terkenal di Kubusuwih adi ya. Padahal di Gebang ini terkenal. Misi kuluk-kuluk orang. Nyén, nyén. Mai, mai, Bang Pis. Mai, mai, mai. Bapak Angga, mai, Bang Pis. Ih, maan pipis aja berarti. Sing ya. Ya, wah. Sabar, sabar, sabar. Betul, Bayu. Ini ada gambar yang kedis kan? Nah. Nih, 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 kedis kukur apa dara? Ada gambar yang kedis. Ya, ini apa? Jagung. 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 Woi, udah kedua kok, Jo. Apa, apa, gue sadar. Jagung ini kan jenik ngono. Dalam ini mulai anu. Nah, jadi daun biu ané tuh apa adané? Nah. Jadi, ini, halo. Yan panginoné ngaukin panakné ngamah to, kéngkén kaukné, kéngkén munyiné? Gigit. Gigit si panakné. Méméné di ngaukin panakné ngamah-ngamah, kéngkén abetné? Kir, kir, kir. Ya gigit, gigit. Sudah gigit, gigit. Di ngemang panakné. Nah, nah, nah. Pada kerker apa? Nah, lewat mana? Biasa. Kat, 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 gitu. Nah, jadi gini, kéngkén munyin nak kecrek bareng lekad? Nyén ja tunjuk to ngomong. Sing dadi melumbuh gitu, nah. Nyén ja tunjuk to ngomong. Kéngkén munyin. Kéweh. Lentuk jidina. Nah, nih, Bang. Dan nyo ané tuh, apa adané? Penonton siap. Ingat. Ada don nyo ané tuh, Bang. Wah, lewat. Apa don biu itu? Ané tuh? Rakpak. Rakpak salah. Ya, Bang. Apa? Rak-rak. Cek. Ada benar dah nyampah. Jadi dia blok-blok ini ada. Kéngkén munyin kambingé? Mbak. Alah, lebih 5 kali. Oh. Sing ngomong apa? Nah. Oh. Ini udah dijawab, Mas. Berapa jumlah penonton yang ada di sini? Tek. 100 tali, 100 tali. Hah? 1000. Yang kedua. Dadua. Hah? Dadua. Dadua udah lihat. Yang kedua. 2000. 2000. Yang kedua. 2000. Ané benar 1500, soalnya beli. Oh. Jani kawang modal tugas nah, nek abang ibu rapin sing maan pipis, kawang lu. Nah, bodoh sih maan pipis. Silakan. Kawang lu. Raja pada mana apa? Niku anggén makedekan, kita. Oh, ulung sakit. Untung sekenal sama sekan. Tut, nang ayo balik, Tut. Nyén kauk-kauk né. Pai nyén kauk-kauk beli pan kabur né. Oh, pan kabur. Ah. Oh, makelo beli ditu. Ah, ingat dah. Oh, di tengah apa di sisi? Jadi, jadi tadi dah. Ngalih dah. Nah, cara kan musuh beli jadi musuh. Tancap, Bos, tancap. Cari terus, gengges kan, terus, terus. Untung dong, tabuh. Ngomong deh, ngomong deh. Cek, sing ngomong-ngomong sih ajak ngelawak nih. Oh, oh. Yang ngelawak sih kita udah jag menep. Aku pada tuturang dini. Sing dadi jag menep kita, Dot. Oh. Di samping itu sih kita pinjam kan ada kurang cuma orang maan ngayah dini, maan nunas picu gitu. Ngomong sih ngomong. Oh, oh. Oh, ngalih deh ngomong deh jengak. Oh, ngalih ngomong. Oh, samping tu kanggo berdua-dua keto nyapu. Maka tu cai jag kéné kalau ngayah sing ngomong-ngomong. Oh, oh. Ah, jag pokoknya ngomong sing ngomong. Udah siap gitu. Oh, oh. Aja ngomong. Oh, oh, oh. Tolong sing ngomong apa kéngkén sing ngomong-ngomong. Oh, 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 Swastiastu. Oh. Kéngkén, kéngkén beli né. Kéngkén, kéngkén, yo. Adi cang sing bang omah, mungkin aja kan mulih. Mulih kija, ndén, mulih, cang. Mulih kija. Bung cang ayah. Sing dadi kedeng. Ah, cang. Bung cang ayah. Pai ragu jadi cang ampun. Pai. Ah, ah. Tuh, tuh. Cang bung cang ayah, bung cang ayah. Tas cangé ke lambung mulih. Bung cang ayah. Ndén, balik kerja nih. Cang kan mulih, adi, adi. Men cang sing bang beli ngomong. Eh, sabar, Marusut, sabar. Yén iraga ngayah sing dadi ngadenang kedeg basang, mai iraga ngayah tulus ikhlas. Kanti ngejar awak ini kedeg ini. Oh, santai, santai. Nak déwék bas gedeg basang ini. Gedeg basang ini. Ah. Aman kéto sing jani ci ngomong. Ngomong ci dah. Oh, kéto. Oh, bung ngomong kéto, bung bocah mulih jani lu. Néncang tas cangé lu. Inggih, Om Swastiastu, para penonton, taler kutabuh sareng sami, titiang wantah ngaturang suksma sampun ledang kaicén ngayah wenginé mangkin iriki ring icarane. Oh, ring Kepesuwe. Oh, puniki tiang perkenalkan diri dumun, pang ten bénjang panggihina ring margine nyenatan pun rese gitu. Artine, pang sing tangruhina malu, tiang wasta Ketut Kabar. Sebab apa kénten, adi cang menap adi yang sing Ngéngkén itu tuh negak. Dia gua ngomong, dia kemong. Kéngkén maksud ci nanjung-nanjung ni, kéngkén ni, kéngkén ni, Bib. Men cang ba ngomong, adi beli jeg kemong nyempilu kang. Yé. Men ci kadén darma wacana dini lala lélé cang bingung pendengar yang setia. Darma wacana, darma wacana. Oh, jadi timpalin ci ngomong itu. Au. Wih, tawang kranané cang sing bang ngomong ci tawang. Dok apa kranané cang? Perak tuh. Sebenarnya kayak gitu. Heeh. Ini kadang terpaksa nih. Orang ketidurannya bang tawang. Nah. Oh. Sing éngkén. Apa krana mesti gitu? Heeh. Sing bang ngomong maru. Bingung menyem dini. Oh, nah, nah. Ci apa sing tawang sebenarnya? Ci tukang arit cuma. Makanya cang males ngajak ayah dini to. Sing bang kesempatan ngomong, pang tawang ci. Ya tawang jéngot gén lu ngeta apa sing tawang ci? Dong sangkan beli sing ngamang icang nah ngomong di belengan janiné men kena kéngkén unduké. Ulian belog ciné, ada sing bang ngomong. Dong saja mula icang belog sing kéto beli. Ah, begitu? Wala jani sing kéto. Hah? Yan mula beli saja dueg. Oh, sing kedua nama bedik-bedik itu. Ah, ija icang ajak beli ngayah nih. Di Banjar Kubu Suwih. Oh. Oh, di Banjar Kubu Suwih. Oh. Nah, artiné cang jani tawang apa artin Kubu Suwih? Tawang. Apa nih ketakonan, Dut? Jani ané si malu takonang icang. Apa tuh? Huruf K. K. Oh. Yan K sing kéto artiné kerja di Kubu Suwih sing kéto sing ada nang goyang ngonyo depan megaé, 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 megaé. Makanya jani idang makarya dini di pura sing kéto nunas ica ring Ida Sesuunan. Oh, kunyo depan megaé kerja. Oh, gitu. Oh. Jani sut apa? Jani U. U. U artiné usaha di Kubu Suwih sing kéto. Ada usahané dadi setagar sapi. Oh, ada pedagang acung, ada pedagang di, pokoknya usaha liu dini di Kubu Suwih gitu. Oh, gitu. Jani bin huruf B. B. B artinya bersih. Oh, ini termasuk di jeroan, dini di balai banjar, jag bersih, Dut. Bersih. Oh, sing ada nyaman pada dini di Kubu Suwih. Oh. Jani suba lantas kéto, huruf U, bin. U, itu untuk ada, untuk kan nanti. Oh, untuk. Oh. Begitu jani suba U, huruf S, bin, sik. S. Kehidupan di Kubu Suwih S itu sejahtera. Oh, sejahtera. Jag berata kehidupan di Kubu Suwih. Oh, sejahtera. Kalau sing tepuk tangan dengan tugal, Dut. Oh, gitu. Untuk bahas Kubu Suwih kan cek di luar nih, Dut. Oh, jani, bin. No, bin, ada sambungannya sih itu. Jani sut S, U, bin, sik. Oh, tilah untuk, kita untuk. Oh, apa, bin? Hah? Begitu huruf I, san, bin, sik. I. I sih atau I itu Ida. Bahkan di Kubu Suwih termasuk ada janda-janda. Oh. Dong ngomong janda malu. Nah, jani bin sik huruf H. H. H, masyarakat antara peduluan antara klian menyatu. Nah, dene harmonis. Tepuk tangan, harmonis. Oke, itu. Ya, cang sing kéto beli. Hah? Sebenarnya nak lek adine cang ayah dini. Men, begitu? Anak apa krana kéto? Hah? Pas kumen seni adané dini. Oh iya, di Kubu Suwih doma tuh jag seni uling tahun 84. Jag ada joget ngebor, sing ngebor. Man, hah? Seko bondres ada. Cak apa ada? Seko cupak ada. Seko joget ada. Wow. Oh, tuh ada. Di samping itu kan kéné tuh. Uling Covid ini sing itu. Buat 2 tahun sing tan ngigel. Kadi mau, kadi wadah ngapeli. Ngado jani. Tapi kan kéné, Dut, makna dari Covid itu jangan dibilang jelek. Ulian ada Covid kéngkén. Penyanyi-penyanyi pendatang baru termasuk di Kubu Suwih hampir makejang sama magede. Oh, gitu. Yang siaran langsung karaoke nyak benah, nyak pelit yang karaoke. Oh, gitu, jani. Tuh. Saja masih. Oh, cocok. Nah, ulian Covid deh sih, tapi kan kéné, Dut, sing orang di Kubu Suwih, Kubu Suwih duwé. Termasuk beli demen masih karaoke. Oh, demen masih. Tapi yang beli ajak kurang nih karaoke. Saya gede makan deh. Ada lah beli kan laku renang. Men siapa begini nih, Dut? Awak lagi apa bisa di? Ini sih gitu. Hah? Yang saja. Yang apa nih cang belog sih gitu beli. Nah, ada masih sing jonyo yang belogang icang apen beli dua. Nah, sing ngonyo duegang beli sih nak kéto. Mana apa gaé ciné? Cang jani matakon kén beli. Apa ketakonan, Dén? Ah, beli bisa ngaé blakas. Blakas? Ah. Baik. Ngaé arit bisa. Sing. Nah, ngaé tiup bisa. Sing masih. Nah, to sakanang apin icang belog di pelengan janiné, ada masih kebisan icangé bedik sing kéto beli. Oh, saja, saja, Tut. Makanya iraga dueg sing dadi sombong, pasti ada belogang sing kéto. Ah. Makanya jani iraga dawang muné do pas gelur-gelur sombong sing kéto. Cara beli baru sombong. Ah, anak sombong, anak beli. Itu sombong. Ah, sing dadi kéto. Kénkén ja belogé pasti ada duegang sing. Patut cara kelian. Ah. Keliané ngatur masyarakaté, adané mébat. Jadi yang keliané duluan ngatur masyarakat sing jak mébat. Sing beragat, sing beragat, ah, makanya harus bersinergi. Ah, makanya cara bareng harmonis. Ah. Harmonis dadi sing kéto. Nah, ditu nah iraga artiné. Nah, belog dueg lan sing kéto artiné pada gelang sing kéto. Eh, jani kéné, Tut. Ah. Beli kan ngelah tunangan nih. Ah. Nyalikan Endra dah nih, pidan mbok linggih ya dah. Oh, mbok linggih. Hah? Tuh tunangan beli nih. Au. Pasti yang paling dulu sama janji yang kan ngayah binjep. Lah nah sayang gedang. Ada ya tuh nyalikan Endra. Oh, tuh tunangan beli nih. Coba, coba ker gendingin dulu. Oh, nah gendingin agak lu. Oh, bisa beli gending? Coba, coba. Oh, nah, nah. Ulian madasar guyu. Tresna ané jalanin jani. Diastun nyakitin anak muani. Nak muani kurenan adi. Mangga mangkep ngalih selah, apang tusing kanti ketara. Joh karasa yéning beli ngelahang ukudan adi. Kita rasa yang jani. Nama kamu. Wah, iya, jadi itu coba meradukan. Menanti menap. Menyarikan Endra sing ada pocong ini ya. Oh, kéto. Hah? Hah, jadi kan dong dojo beli kan. Hah? Aku ngelah tunangan dini. Hah? Cang nak ngelah sih. Nyén tunangan sih? Eh, janda tajir. Nyén to? Janda kembang. Nyén to? Ini umahné dangin nih. Nyén to? Nengah Kebri. Tuh tunangan cangé ya. Sing ya patuh ya kita patuh terus. Nak iya banyak ajak nganten. Oh. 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 Ah, nganten wis nak kayang nih. Gitu kan pesawatnya. Kayang nih kita. Oh. Kayang beli sugih. Oh, gitu mau kayang beli sugih. Jadi ondal ngelah apa? Dong, oh, nganten lu. Gitu. Oh. Ah, sing jani kéné lu. Hah? Ada di ayo di kokit. Ayo. Oh, nah dadi dia pang sing ngelah emosi. Ah. Jam 7 start kita, jam 7 suud kita. Siu. Ayo. Kéngkén jaran. Nah, jadi kau kan agak ayo. Oh, iya. Ayo, Mang Ayah, yuk. Iya, beli. Iya, beli. Apa yang sengat, sengat dengan beli nih, oh? Cek pesuang nak ke ibaji. Cek keblesa, keblesa. Tancap, tancap. Ayo, terus, terus. Ya, kakah, kakah, bubungut, kakah. Lamuang, bedik. Mimih, ramé saja penontonné, Li. Né, dalu, sekali dalu, bengong kan begamelan ini. Oh, né, gamelan ramé. kéto, seken-seken magambel né. Pi yang tekang gong do ngomong abin. Ini dari penampilan, oké, baju merah. Baju merah, nggih. Merah. Ah, berjoget dah. Ah. Sané arsa ngayah niki durus. Ya, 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 ya. Mak, pak, kepetik, kepak. Oh, yang moné raméné asal sing ada ngayah. Kira-kira ngayah. Kembali yang menjawab ya, Kak. Di kéngkén sing ada nak ngayah, di kéngkén kudu kéné, di gumi seni, di gumi suwé. Ayo, ayo, ayo. Eh, ternyata kedap-kedap ini di gumi suwé. Ki, ayo, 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 ayo. Pang wénten ki nengok kan. Ayo. Jangan di sana, jangan di sana. Terawat, terawat. Suud kerawat. Kéngkén, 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 kéngkén. Ampura yang niki sing nawang majoget, kali yang kamu nawang joget. Yang tumbén dadi céwék tuh. Biasané yang nak lemah cowok dah. Cowok, ada cowok nih. Oh, dia cowok lah ada waktu lemah, eh. Jadi dadi céwék. Ih, kéweh rasané. Nyén, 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 nyén adan nyén adi jeg si karuan nyén kenalan. Oh. Ragu-ragu nih. Om Swastiastu, semeton. Titiang wastu. Wastu aku wastu. Wastu mapesengan. Lah, oh, titiang Ayu Plecing wastan titiangé. Ayu Plecing adané. Ah, yang Ayu Plecing. Nyén dadi mlecing. Nyén dadi mlecing. Idi jani cang mlecing. Sing dadi sembarangan. Apa ke plecing, apa ke plecing? Sing dadi. Sing dadi mlecing-mlecing gitu. Ngomong, ngomong. Mana mlecing kok né adané? Pak, harus belajar menghargai seorang wanita. Sing dadi melecehkan seorang wanita. Betawang beli. Oh, gitu. Oh. Sing dadi jang bebas melecing. Sing dadi. Menijekan dadi melecing. Sing dadi merada melecing, melecing ya. Harus belajar sing dadi gitu di muka umum, plecang, plecing memberi contoh kepada masyarakat yang ada di sini. Sing dadi gitu, ya disuung-suungin. Dadi, apalagi kita boleh cang tuh belajar menghormati orang tua. Orang tua adalah sat mako betara. Oh, betara. Oh, boleh cang melecing gitu. Boleh, Pak. Karena ada kata pepatah, seorang ibu bisa mengasuh 10 anak, tapi anak tidak ada, Pak. Anak belum tentu bisa mengasuh seorang ibu, walaupun satu. Sing ida melahirkan, nak. Oh, sing ida. Itu. Oh, gitu. Boleh, boleh cang makan melecing. Nah, bener, bener, Pak Res, sebenarnya. Ya, kangen sebenarnya main ayah. Tawang beliau. Ngelah kibal ini? Yang dot kan cowok. Ijo ya ragane né. Nyén, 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 yang dot kan yang kartu, bener harta. Oh, coba, coba dulu yang. Teruling, teruling, teruling. Sing mai to, mémé tega aja no. Men sing ketelepon mara. Sing ketelepon, eh. Waduh. Ada yang mai ni. Aduh, ngeling, aduh. Aduh. Aduh, ngeling. Udah sahabat yu, don, don, makan tangan nengah kartu sing itu. Ngajak. Oh, yu, apa sing ada nengah kartu sing itu. Beli nak demen masih kena yu. Beli demen kena. Demen, oh. Cang dadi saya nyakin ni. Gobannya ini, goban cai ini merenges berdua. Wih. Apin merenges ke kene. Yang penting kan servisnya memuaskan. Jangan. Servis memuaskan. Ini lalu nah. Jadi nyén dia bisa magending, tuh kerja kerja. Mumpung nengah kartu sing ada dini. Oh, magending ya nih. Magending ya nih. Kalau telah pelih? Nak kang wong, nggak peluh, pelih ngalih peluh. Oh, ngalih peluh. Ah, belum liu lah. Ci malu magending, nyén ja bisa magending, to kar nyakina magending malu. Ah, cang jag to ditu nyakina cang awak sing bisa magending. Jag beli gaén bebeng nyakina. Beli magending, beli magending. Baik. Ah. Beli gaén bebeng magending nah, Lina. Kang Lang apa dik dah? Nah, apa dik? Coba oleh, gendingan. Apa gendingané? Apa gendingané? Serba oleh. Lah kotokané bisa magending apa sing né? Puja pesuben sih kéto. Oh, kanggo kali, kanggo. Ah, kanggo, ah, kanggo. Mana apa gending apa tagih orang request apa gending? Apa ya sing nawang beli tantang ini ya? Adi nyén nakonin, Bin? Mangkat itu ning orin. Apa ketagih? Yang miang-miang apa, apa gitu? Eh, apa tagih yang nya? Sapen aja nih. Wah, gending kelas sapen kéngkéna. Sekat kopi téh kejang sapen. Suba oleh minum tuak dikit deh. Kanggoang sih. Suba oleh minum tuak. Coba, dadi apa band? Ulian merasa paling kuat, darah muda nak mula kekedo. Suba oleh minum tuak, jag mabakso gruang-grueng negakin montor. Neka di pengkolan, sing tepuk guluk nyebrang, kebakar tampigin dalang piling babak belur. Torare, rorare, torare, re, rare. Torare, re, re, rare, rare. Ulian merasa paling ganteng, darah muda nak mula keketo. Suba oleh minum tuak, jag mamaksa ketemuan gigi. Teka di lokasi, kadenak saja jegég. Ternyata becong di Bung Tomo. Terora, rerora, tora, rere, raro, tora, rere, rera, rera, rare. Ulian merasa paling sugih, darah muda nak mula keketo. Suba oleh minum tuak, satuané makejang hayalan. Ngelah kini, ngelah keto, lain dadi kini, dadi keto. Di subah, di sadar, cedok belah, cuma sing ngelah. Sampunang manggapi duka, niki gending tuak anggén magonyakan. Gilangang inguh bayuné. Jeg kanggoang lo monto jeg bangga asliné ngoyo. Ampunang duka, Pak, nganggén tiang macanda. Kanggoang monto magending, ben kéngkén nyak, dadi apa sih? Kan beli dua magending, Li. Ya, kéten yang nya aja beli, Li. Nyak kéto? Nyak, Li. Oh, menyak sih kéto. Ah. Jani jag langsung bebungah beliné karaliang dewasa, langsung manten. Kali dewasa, Li, ya. Oh. Mémé. Nah, tadi masih Lina. Jani ring sekegong né to, jangan entek enggal belang. Niki wénten ayan jang entek nggih. Jang entek. Jadi wénten ya. Nah, jang rendang renteng, anggo, Bang. Mémé, mémé, yuk. Mulai, mulai, mulai.